Abidjan, c'est le plus beau pays que j'ai vu, la plus belle ville dans ma vie que j'ai visitée. On est là. Salazie, Salazie, Salazie. On était de l'autre côté. On voyait de Ah, c'est magique, hein. Là, un point de vue logiquement, je vois dans le fond, en fait. Aussi, on vient de Silas. Ah, De Silas. d'accord. Oui. En combien de temps vous avez fait ça? Alors, on est monté hier, on a dormi une nuit au gîte. Et ce matin, on a commencé sur le chemin de l'Attaquant. Il était 8 heures. Vraiment les... Oh, Vietnam. هذا معايا dédicace ليك 2000 متر. Et ça, c'est quoi le tutu? بغيت كاع le stress ولا روح هنايا شوف. سبحان الله. السلام عليكم، كيما راكم تشوفوا راني في l'île de la Réunion. غادي نحوس بكم شويه، نوريكم الناس كيش عايشين هنايا، ونوريكم الناس كيش فوتوا les vacances تاعهم، كيش دايره هاد الجزيره تاع la Réunion. خليكم معنا، abonnez روحكم في la chaîne de YouTube، وما تنساوش partagez partagez partagez. السلام عليكم.